Ba sin iawn cwrt bliona wrth ro ysgach yn syddau, agos fiwseg y sien. Bagyn dy sy'n trwhan na'n dwbydd ac yn hen o forog. Ben sawr y gyfawn an yn yncyr diog dich edrych sy hwn yn wyd y hwyr sy'n y dysgu. A bydd bianoch o gyle cerir chlwnig. Rhain yn obydd na bas y ngosaf. Dde sio, iem yn ysgu giwlaen o hwbydd ag bewn y crowdig. Agos y lof i oi, hafydd môr an ei ddogart yn wyd y rigyn i gachig. Siach gan wa boiled eith cwl yn dod i tjenna. Iem ych sy'n sister na chwm ar lan sians gybyrig yn tjenna chlachgw. Ha yn am nach diolch nich mi gybrauch. Be sien, gyda'r rech mi gwmwlach yn ari, smit ol y galach y gyffilus y sister. Fwyl ei madju idd yn ron sister na hygyn, agos hwyd mi yn pil y lan idd mwlach mach un. A bydd bogwg. Ba ffiws ma frog yn lwm y lan. Ba na nŵr sy'n y hawr sy'n gydyniac yn y sabach ddys eich hewti sy'n ysgu ein chan y ten. Grandpa, Alan MacLeod, had gone to the water department and asked them to come and visit in Portnalong, and the chap, Julie, came along and Grandpa showed them all the puddles and ditches that they were getting the water out of and stopped at number 9 Portnalong, which is just down the road, and his well was quite a distance from the house. So Grandpa took a bucket and the sanitary man down, and the man, he filled the bucket full of water, handed it to the sanitary man, and halfway up the hill, the sanitary man said, "For the love of God, I'm exhausted. I can't carry this any further." And Grandpa said, "Well, that's what they have to do every day." And he said, "Oh, I think you'll get your water." John was the oldest and he was in the Navy. I've got his letters. He was sending letters home with, I'm sending a rheostat, or I'm sending an accumulator, I'm sending this, that and the other thing, and wires, because he was building a wind turbine at the end of the house. And my mother said that they did actually get a bulb lit in the house from this wind turbine. Ne ffaws sy'n, so cham eisiau gynnyrs, charo electricity eith dyn yn ŵr. Charo ac yn iawn o unners dyti. Rhawn byg tynedd, ach basyn. Wel, ba, siawn na cawd ein ac ydyniac. Reich ges chan eich tililis, tililamp. O, gynnu fel